Wasn't looking forward to heal the scar, but today I was riding on Lonely Boulevard, wishing all wasn't lost, and then there you came. Honestly, a star shooting through the scene. In the sky, that's where we are, and I'm trying to catch a beam. See them other girls, yeah, they try, but they ain't fly like you. Tonight belongs to you. Tonight belongs to you. And I'm so glad I found you. I'm so glad I found you. You're all by yourself and I came to help. I was down, it wasn't right. You came from out of left. Made a storm up in Ibiza. Oh, what a dream. I close my eyes, babe. Now I don't wanna go. I'm a star, cause if I'm dreaming, I don't wanna wake up. Gotta hit it from the steamy full speed ride with you. Tonight belongs to you. Tonight belongs to you. And I'm so glad I found you. I'm so glad Flow Rider. Hey, yo, Jeremiah, let me holler at Lil Mama right quick. I know who you are. You're a rider, girl, I'm fire, ghetto superstar. And I can't deny you, girl, your body's so damn beautiful. Let me see you turn around like that. Baby, go drop it to the ground like that. Red lips, yellow bone, green like that. I stop it, baby, till I beat that thing right. War down, feeling like I finally found that one. Slow down, pull the trigger too fast, I bust my gun. No conversation, don't stop, break down and shake it. Them other girls really basic, you amazing. So glad I got you, girl. And I'm so glad I found you. I'm so glad I found you. Explosión alternativa. Muy buenas tardes. Hoy sabadito 9 de mayo ya estamos iniciando Explosión Alternativa. Mi nombre es Nayel Chirino y pues aparte de que ya va a ser un sábado a toda madre, tenemos a un invitado de lujo. Sorpresa, por favor. A ver si reconocen esa voz. Hola, ¿cómo está, gente bonita? Esto es Cla Gutiérrez, Chiapas, y de todo el mundo que nos esté empezando a sintonizar ahora mismo. Ya es la hora de Explosión Alternativa y tengo el placer y un gusto estar aquí de invitado de honor, de manteles largos, como por ahí dicen, estar en este gran programa el día de hoy. Como bien sabes, estamos muy solos, pero bien acompañados. Claro. Y más que hoy, estamos a un día de festejar a nuestras bellas y queridísimas y amadas madres, porque hoy va a ser un programa a toda madre, como bien lo dices. Y también estamos de manteles largos porque, ¿qué se celebra aparte del día? Aparte que vamos a festejar a las madres, ¿qué más se celebra? A ver, Nayeli. Pues nada, creo, ¿no? Creo que ya se celebra que es fin de semana. Mentira. Pues la verdad le queremos mandar felicitaciones a Kenji, que hoy es su cumpleaños. Un saludo hasta donde quiera que se encuentre y pues... Saludos desde hasta Nueva York. Hasta New York. Ayer voló para esos aires. No, pues le mandamos un gran saludo, que se la pase súper bien y qué mala onda que no nos invitó al mole, ¿no? La verdad, muchas felicidades, Kenji, que sean muchos años más, nuestras mejores y más felicitaciones. Nuestras más mejores. Más mejores felicitaciones, así con mucha enjundia. De parte de toda la familia de la Nueva FM. Ándale, de parte de toda la familia de la Nueva FM, pero...
sin más que decir el día de hoy, mi querida Naye, ¿qué nos tienes preparado? Bueno, pues antes de que empecemos, les voy a recordar que pueden comunicarse con nosotros al teléfono en cabina, que es el 12-50206. También pueden encontrarnos en las redes sociales, en Facebook como La Nueva FM Tuxtla, en Twitter como @La Nueva Tuxtla. Y pues también nos están escuchando y por qué no, también nos ven, ¿no? Sí, así es, en www.lanuevafm.com.mx/radio, así de fácil y sencillo. Tecléale por ahí si no tienes radio, pero tienes internet y una laptop. Ándale, tecléale O hasta ahí. en el celular y mira, puedes vernos. hasta el celular. Y ahí sí de rápido y sencillo podrás vernos y sobre todo escucharnos totalmente en vivo, sin plagio, sin nada. Sin problemas. Y pues también si te perdiste el programa o por si quieres volver a escucharnos, entra a YouTube y entra al canal de La Nueva FM 94.7. Ahí puedes encontrar todos los programas de La Nueva FM. Y antes de que se me olvide ya, para terminar de las redes sociales, les recuerdo que el Facebook de Explosión Alternativa nos pueden encontrar como Explo Alterna. ¡Árale! Eso me gusta. Así ya lo saben muy bien, pero nos vamos con algo de buena música, mi querida Naye, o empezamos de una vez. Yo creo que nos vamos con buena música y ya Va. para iniciar bien. Me parece muy Vamos, bien. mi Vamos querido con buena Fabo. música. Can't be sleeping, keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Can't you see it? I was manipulated. I had too little through the door. Oh, I had no choice in this. I was the friend she missed. She needed me to talk, so blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Oh, I'm so sorry, baby. Yeah. Oh, I got to things. I'm sorry. Oh, I promise. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Yeah, yeah, yeah. Explosión Alternativa. Hoy te perdí
Bueno, pues ya estamos de regreso después de esta canción Blame de Calvin Harris. Calvin Harris. Bueno, Está pues, muy buena, me gusta. Más que en este fin de semana súper prendido. Los ánimos, miren, qué emoción, porque ya viene el Día de las Madres. No, la verdad que sí, todos estamos así como ándale, mira, cumpleaños de Kenji. Día de las Madres, ¿qué más podemos pedir? Fin de semana, súper asoleado, rico, aquí, apapachable. ¿Qué Aquí, más aquí. quieren? No estén tristes, estén con los buenos ánimos y toda la vibra. ¿Qué nos tienes preparado el día de hoy, mi querida Naye? Hermosa, chula, princesa dorada. Gracias por todo eso. Pues el día de hoy vamos a estar hablando, ahora sí que acerca de las madres. ¿Qué te parece? Para variar. Pues estamos a vísperas del Día de las Madres y tú sabes qué día empezaron a celebrar en México exactamente esta fecha tan importante. La verdad es que no sé, sinceramente, ni te voy a decir a ciencia cierta, que por qué se celebra el día de hoy, por qué no otro día, por qué no escogimos otro día, por ejemplo, un 15, que es quincena, o un 30, pero ¿por qué precisamente el 10 de mayo? ¿Por qué no enero, en diciembre? Sinceramente, mucha gente la celebra por motivos de que, por muchas cosas, ¿no? Por ahí ya nos pusieron las mañanitas. Las mañanitas, ¿no? No, ok. Ok. Pero muchos celebran, muchos dan regalos, compran, salen a comer con la mamá, con la abuelita, con la tía, con la cuñada. Con todas las que sean con todas mamás. las madres que se... No hay en el mundo otro amor igual. Nadie sabe por qué, bueno, muchos han de saber y muchos no han No. de saber, pero ¿por qué el 10 de mayo y no otro día? A ver, estoy Pues- con la intriga aquí, con el Jesús en la boca. Pues fíjate que todo esto comenzó desde... hace un montón. No, todo empezó en la Grecia antigua y fue por las festividades en honor a Rea. Rea es la madre de los dioses Júpiter, Neptuno y Plutón. Se supone que desde ahí, comenzaron a como que a tener esta festividad de celebrar a las madres. Acá en México, la primera vez que se celebró fue en el año de 1922 y fue más que nada por es que no encuentro el nombre. Fue más que nada por las festividades de antes, Sí, donde se exacto. celebraba por esta chica, odiosa Rea, pero desde todo tiene su origen, nada pasa porque alguien los haya puesto o alguien haya dicho, ¿saben qué? Hoy se va a hacer tal fecha y hoy se tiene que hacer esto. No, todo Y de tiene hecho- su por qué, dónde, cómo y cuándo y a qué hora si es posible. Y fíjate que de hecho en cada país empezó en una fecha distinta y se celebra una fecha distinta. Nosotros acá en México lo celebramos el 10 de mayo, pero en otros lugares es diferente, o sea, no tiene que ser 10 de mayo exactamente. La verdad, bueno, es que cada país tiene su forma y cómo lo celebra, porque en muchos países es muy distinto las celebraciones que son acá, porque como por ejemplo en México se acostumbra, ¿no? Lo más cotidiano es salir a comer, pero muchos por ahí les voy a dar el tip, que no les duela el codo. No pongan por favor a cocinar a sus mamás. No, Día la por verdad lo que no. menos háganle tan siquiera un hot cake, un huevito estrellado. Un cornflakes o O algo. tan siquiera un pavo a la orange. Algo sencillito, no tampoco tampoco. algo así extrovertido, pero sí, no pongan a cocinar a sus mamás y menos no le vayan a regalar una plancha, una lavadora, una secadora. No, bebés, regálenle un viaje a Acapulco con unos gogos. Ya fue mucho. Pero sí tiene razón, tiene su dónde y por qué, y Sí. es en la antigua Grecia donde Comenzó se todo festeja esto. con la diosa Rea. No, y también déjame decirte que Julia Ward Howe organizó en Boston un encuentro de madres dedicado a la paz. Después de este encuentro, Anna Jarvis empezó como que a hacer del 10 de mayo un día especial, a convertirlo en un día donde las personas no tenían labores para poder ir a visitar a sus madres y llevarles algún regalo. Y desde ahí pues se siguió toda esta costumbre, se podría decir, del Día de las Madres. ¿Cómo lo ves? Lo veo muy bien. No, pero cada país, como bien te lo digo, pero como bien nos comentas ahorita,
ya creo que hasta lo han hecho patrimonio de la humanidad. Este día tan memorativo, porque la verdad es que no es por ser, el feminismo ha traído cosas buenas, pero también cosas malas. Y una de estas es como que un día especial para ellas, ¿no? Para todas aquellas que son madres, porque sinceramente madres solo hay una, madres no hay dos. Y ¿quién les enseña a ser madres? Nadie. La verdad es que nadie. Mi respeto y admiración, porque mira, aparte que son, muchas trabajan en la casa, aparte tienen que ir a la oficina, después tienen que cuidar a los chamacos, hacer de comer y todo para que al final del día caigan rendidas y muertas. Y al otro día, ¿qué tal? Dormirse, levantarse y la misma rutina. La verdad que ser madre es algo muy especial y como dices, ¿quién les enseña a ser madres, no? La verdad, ¿quién les enseña a ser madres? Oye, pero déjame decirte algo que es muy curioso, es que en el siglo XVII, ya basándonos en otras cosas ya muy curiosas, en Inglaterra tienen un acontecimiento similar, pero también relacionado con la Virgen. Algo muy curioso de esto es que la denominaban el día domingo, el Día de las Madres. ¿Cómo lo ves? Que allá el domingo es el Día de las Madres y va relacionado con el ámbito religioso, con el ámbito religioso. Sí. Y es algo muy peculiar, porque al menos aquí en México no está acostumbrado a relacionarlo con algo así, algo católico, algo religioso, sino que allá en Londres con la Virgen. Pero déjame decirte que aún así acá en México, las personas que son religiosas acostumbran a ir a la iglesia a darle mañanitas a la Virgen. No sé si te ha tocado ver esas cosas que, por decir, en las iglesias se juntan los grupos juveniles y se van a dar serenatas. Empiezan, creo que en la iglesia, y ya de ahí se van con las mamás de ellos. No, bebé, yo soy ateísta. No, pero Qué sí, bárbaro. es algo también, muchos acostumbran, no, pues ir a la iglesia, o escuchar misa, pasarla bien con la mamá, darle gracias porque les dio una mamá espléndida, porque todas las mamás son excelentes. Y únicas. ¿Qué te parece si nos vamos ya con algo de buena música antes de iniciar con esto que te tengo más adelante a través de la nueva FM 94.7? Les vamos a decir cómo se celebran, en qué días y dónde se celebra el Día de las Madres. Ok, me parece. Pues vámonos a una música, ¿no? Venga, dale, DJ. S'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti. ¿Qué estamos diciendo? Let me tell you all the story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse, smoked the cheese and like an owl. Money, ho, chinka, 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 flow. Lori was a witch, yeah, a sneaky little bitch. So fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. So I'm an albatross. So
Explosión Alternativa. Pues ya estamos de regreso acá en Explosión Alternativa y pues estábamos hablando hace ratito acerca del origen del Día de las Madres. Pero ahora vamos a decir qué fechas se celebran en cada país, ¿no? Sí, así Porque es. decíamos que en cada país es diferente, no donde quiera es el 10 de mayo. Bebé. A ver, ¿dónde? Pero vamos Dime. con esto. El segundo domingo de febrero se celebra en Noruega el Día de las Madres. Y el cuarto domingo de Cuaresma se celebra en Irlanda, Reino Unido, y levantan la Cuaresma para hacer un homenaje hacia las mujeres en este Día de las Mamis. El 3 de marzo, se celebra en Georgia. El 8 de marzo se celebra en Albania, en Bosnia, República Macedonia, Rumania, donde es Ina, Serbia, Bulgaria y Rusia, donde es Nayeli. El 21 de marzo se celebra en Arabia Saudita, Egipto, Líbano, Marruecos, Palestina y por último el primer domingo de mayo, o sea hoy, se celebra en España. ¿Cómo lo ves? Algo teníamos que sacar de los españoles y más que el Día de las Madres. Oye, pero también en Hungría, Lituania, Portugal y Sudáfrica y Rumanía. Órales, pero también el 10 de mayo no solo se celebra en México, también en El Salvador, en Emiratos Árabes Unidos, en Guatemala, en India, en Malasia, en Omán, en Pakistán y en Singapur. Wow, eso es entre muchas, no les vamos a decir todo porque está la gran lista, sí. Pero para que no digan, es que solo se celebra en México, no, también se celebra en muchos lugares del mundo. Conmemoración a las madres que han dado todo por los hijos y que los hijos salen medios mal agradecidos. Salen medios Ricardo, así, medio No pavo. es cierto, medio Nayeli también. Oye, bebés, queremos también invitarlos a que comenten en Facebook, ya lo saben, Explosión Alternativa o Nayeli Chirino. Explo Alterna, para que comenten y nos digan qué regalo le darían a su madre el día de hoy. El día de mañana, no hoy. Hoy también se vale hoy y mañana, todos los días, pero en especial mañana. Entonces, ¿qué quieren ustedes regalarle a su mamá? ¿Alguien? Claro que sí, pues que entren, ¿no? Sí, a Explo que Alterna entren. y pues que nos comenten y acá vamos a mandarles saluditos de paso. Ándale, el regalo, el que sea original, muy original, se va a regalar un reloj. No se crean. Pero sí comenten y manden sus saluditos porque esta hora es a toda madre con mucha buena música y buena vibra. Por ahí Claro nos que tienes sí. Los tipos de madres. Claro que sí, también vamos a estar hablando sobre los tipos de madres, a ver quién se identifica con las que vamos a decir, ¿no? Uy, yo creo que mi mamá creo que son todas. Tu mamá es un poquito de todas. Un poquito de todas, es una cajita de Pandora. Pues nos vamos con la primera, que se llama la madre judía. Dice que este tipo de madre se caracteriza porque cuando sale con sus amigas o a cualquier lugar, le apasiona y ve a su hijo como un diamante y empieza a hablar de él como lo mejor y solo lo anda como que presumiendo. ¿Has conocido alguna madre así? Sí, he conocido muchas madres así. No, pero es muy común, ¿no? De que las mamás siempre quieren halagar a los hijos por sus cosas que han hecho, pero algunas, déjenme decirles que ya caen en esa elocuencia ya que ya fastidia y Ya no es normal. Ya no es normal eso de halagar a los babies o cualquier cosita, ¿no? Pero sí existen estos tipos de madres y por ahí ¿quién dice que madre es una? No, también tienen sus formas de ser madre y son muchas distintas que ahorita les vamos a estar diciendo. Como hay tipos de esposo, tipos de novia, También tipos de hijos, también hay tipos de madres. Vamos con la siguiente, mi querida Naye. Bueno, la siguiente es la mamá que compra y todo lo hace orgánico. Es decir, que tu comida, pues hasta lo que tomas, yo creo que hasta la bolsita donde llevas tu sándwich es de origen orgánico. O sea, que tu comida es como que muy saludable, nada de chucherías, nada de papitas, nuggets, hamburguesas. Nada. Imagínate eso, para un niño es como que restringirlo demasiado porque es lo que más se antoja, ¿no? Es castigarlo de por vida, la verdad. Pero ese tipo de madres son de que prácticamente tienen toda la alacena creciendo atrás de su patio por queriendo darle lo mejor a los peques, al esposo, a toda la familia. Algo es muy cierto y es válido, ¿no? Pero ya muchos ya como que exageran, no comas esto, no comas lo otro porque te va a dar diabetes, enfermedades cardiovasculares y todo. Entonces como que ya van como que por un lado ya muy aprensivas y ya más. Yo creo que está bien que te cuiden la alimentación, ¿no? Pero pues
de este tipo que estamos hablando de madres ya es algo muy exagerado. La verdad, yo no La podría. verdad Yo no podría estar con esa mami, la verdad. Pero sí existen y espero que no tengan una mami así. Bueno, pues nos vamos con la siguiente, que este tipo de madres, a ver si alguien se identifica. Este tipo de madres suele podarle las alas a sus hijos. Es decir, para que es como que los restringen mucho. No los dejan salir, ni al cine, ni a la esquina a comprar algo en la tiendita, o sea, como que los cuidan demasiado. Es la mamá sobreprotectora, la que quiere que mera. no hagas nada ni que muevas ni un pulgar de la mano. Pero déjenme decirles que sí existen y creo que tengan mucha paciencia con este tipo de mamis, porque a lo mejor no es porque sean así, sino que tengan algún... algo les pasó, ¿no? Algo les pasó en su infancia que no quiere que le pase a su hijo o su esposo o etc. Por lo regular, estas madres son las que no te dejan salir si no llevas tu suéter, ¿no? Ay, la verdad. No te dejan Así ir de al que, antro si ahí no está. llevas tu IFE. Ojalá fuera así. Pero sí. O tienes déjate de mucha eso, razón. no te dejan ir al antro. ¿Llevaste tu IFE, hija? Pero O hablando también, ya hablando de antro y hablando de las madres sobreprotectoras, ¿qué tal las mamás que, ponle, ya te dejaron ir al antro, ¿no? Pero te dejan ahí en el antro y se quedan allá afuera esperándote hasta que salgas. Y no importa las horas que se queden ahí esperándote. Sí existen, a mí me ha tocado ver, dice Fabo que sí es mi experiencia, pero la verdad no, pero sí No, me ha bebé. tocado ver. He ido a algunas fiestas hasta infantiles donde las mamás dejan a sus hijos y están afuera en el carro esperando hasta que el niño, pues ya, para que se lo lleve. la verdad, Yo en creo las que sí es tardeadas. En las tardeadas de la secu. Pero es lógicamente que toda la mamá quiere prevenir ciertos accidentes y ciertas cosas que a lo mejor le haya pasado en su infancia. Pero A no veces está de como- más porque creo que cuando ya uno como hijos va creciendo, ya la mamá ya no puede hacer, es inevitable hacer este tipo de cosas, pero poco a poco se va dando cuenta y se va adaptando a los tiempos y todo. Como ahorita, nos vamos a ir a otro corte. Venga, es fin de semana, vámonos con algo de buena música, Fabo. Ponme la rola y regresamos a Explosión Alternativa. Yeah. Ya vos, my friend. No te movas. Regresamos. Explosión Alternativa. Son las 2:31. En tu radio, la nueva FM 94.7 XHRCF transmite las 24 horas del día desde Tuxtla Gutiérrez, Chiapas, México. Con estudios en el periférico surponiente número 485, edificio Rocaf, primer piso, fraccionamiento Santa Elena, código postal 29060. Llámanos 125-0206. La Nueva FM. Internet www.lanuevafm.com.mx. Síguenos en Facebook, La Nueva Tuxtla, Twitter, @La Nueva Tuxtla. La Nueva FM 94.7 es un concepto de Grupo Rocaf, todos los derechos reservados. Hablando de política, ¿cuántas veces no has escuchado la frase? Que roben, pero que hagan algo. Los humanistas decimos que no roben y que hagan más. O en México gobierna la impunidad. Los humanistas decimos México contra la impunidad. Y la frase me dueles, México. Los humanistas decimos te amo, México. ¿Mejor no crees? El cambio empieza en ti. Empieza con nosotros. Si cambias tú, cambia México. Partido Humanista. Me llamo Eduardo Ramírez Aguilar. Vengo de una familia que es de la cultura del esfuerzo. Toda mi formación ha sido en escuelas públicas. Estamos siempre pendientes de sacar adelante esta gran responsabilidad como padres de familia. Un Chiapas trabajador, un Chiapas progresista. Ese es el Chiapas en el que yo creo. Eduardo Ramírez Aguilar, vocero del Partido Verde Ecologista de México. El Partido Verde sí cumple. En esta campaña, el PAN balconeó la gran vida de los corruptos. Pero sobre todo, el PAN nos propone que cambiemos el rumbo con buenas ideas. 1. Subamos los salarios. 2. Bajemos los impuestos. Y 3. Mejoremos la economía familiar. Las 3 del cambio. Las 3 del PAN. 1. Subamos los salarios. 2. Bajemos los impuestos. 3. Mejoremos la economía familiar. 1, 2, 3 por mí. Y por todas las familias. 1, 2, 3 por mí, por todos mis amigos. 1, 2, 3 por mí. Y por todos los demás. Cambiemos el rumbo con buenas ideas. Partido Acción Nacional. Habla Andrés Manuel López Obrador.
Si hay salida, todo depende de acabar con la corrupción. Los delincuentes comunes son niños de pecho en comparación con los políticos corruptos. Se roban 500,000 millones cada año. Por esa corrupción hay pobreza, no hay trabajo. Por esa corrupción hay inseguridad, violencia, aumentan los impuestos. Tenemos la fórmula, acabar con la corrupción y que no hay un gobierno rico con pueblo pobre. Si confías en mí, vota por Morena. Este 7 de junio, vota por Morena, la esperanza de México. Si quieres sentir ritmo y sabor, escucha las maderas que cantan, que ríen y que lloran, compases que vibran al ritmo de la marimba. Escucha Maderas de mi Tierra. Todos los sábados y domingos a las 10 de la mañana con Alexis Villatoro por la nueva FM 94.7. Deportes con garra. El mejor programa deportivo de la radio con Rigoberto León Serpa, el matador. Fútbol, básquetbol, béisbol, tenis, atletismo, natación, box, lucha libre, toros. Lunes y viernes, 11 horas por la nueva FM 94.7. Deportes con garra. Tu opinión sí cuenta. Con Leslie Calvo y Ariel Gómez. Un programa con temas de interés para ti. De lo que sucede en tu barrio, en tu colonia, en tu municipio. Tu participación es muy importante. Juntos construimos nuestro Chiapas exitoso. Llama, opina y denuncia. Escúchanos, nosotros sí te escuchamos, porque lo más importante eres tú. Lunes y viernes de 2 a 3 de la tarde por la nueva FM 94.7. La nueva FM 94.7. No, mi precioso. No, es no le cambies. Mi precioso. Que no le cambies. Mi precioso. Explosión alternativa. Ya regresamos después de este corte. ¿Ya tan rápido? Sí, ya rapidísimo. No puedo creerlo. Bueno, pues les recuerdo los teléfonos en cabina, el 12-50206, para que estén en contacto con nosotros, y también el Facebook del programa Explo Alterna. Así es, por ahí ya pusimos el link para que nos puedan sintonizar ahora mismo y nos den like, manitas arriba, porque hoy es el programa a toda madre. También les recuerdo que la radio tiene su propia cuenta en Facebook está como La Nueva Tuxtla, así la puedes buscar y agregar y formar parte de esta gran familia que cada aniversario va creciendo y viene con todo. Ya vamos para los 3 años, Ya ¿no? vamos para los 3 años. También te recuerdo que vía web estamos como www.lanuevafm.com.mx/radio para que nos puedas sintonizar ahora mismo totalmente en vivo y en directo y nos puedas ver estas preciosuras del día de hoy. Por aquí ya mi chiquirriris muy bien vestida, muy toda. Bueno, ¿Qué más pues, nos tienes con eso de las tipos y diferentes tipos de mamis? Bueno, pues ya habíamos hablado sobre las madres sobreprotectoras y las madres judías. Y ahora nos vamos con la madre olvidada. Este tipo de madre es aquella que yo creo que ya se da cuando sus hijos ya son grandes. Porque dice que se la vive contando con todo el vecindario, con gente que se encuentre, que sus hijos la tienen olvidada y que la dejan ahí, que no se acuerdan de ella, que nunca la llegan a visitar. Y cuando la llegan a visitar, es aquella que dice, ¿te acuerdas que todavía tienes madre? Ay, eso está fuerte. No, pero sin duda es como que la mamá que está pintada de blanco y nadie le hace caso. Pero cuando hay un problema, están en apuros, ahí aparece la madre. Ahí sí se acuerdan que hay mamis. Pero no debe de ser así, chicuelos. Este tipo de madres es aquellas que sí están al pendiente de todo y que se dan cuenta de todo y que realmente se dan cuenta si realmente les interesa a los hijos. Y yo creo que son las que necesitan más amor, ¿no? Porque pues ya se sienten olvidadas. Imagínate llegar a eso de sentir que tus hijos te olvidan o que no te quieren, ya está feo. La verdad. No, está Así feo. Así que no olviden a sus madres, no hagan que sientan eso. Sí, no, este tipo de madres de madres, de hijos, yo creo. De hijos, no, de hijos. Y no olviden a sus madres, sea lo que sea, que sean, ya estén ustedes, hayan formado una familia, hayan formado un hogar, tengan hijos, tengan
lo que tengan que hacer, mucho trabajo, pero recuerden que siempre hay tiempo para todo y qué mejor dedicarle un tiempo a la persona que te dio la vida. A la persona que te dio la vida y también a Dios. Vamos con la siguiente, que es la madre del ácido en la boca. Este tipo de madres creo que todas las hemos escuchado más por los gritos y por las muy buenas palabras que han de salir de esa boquita chiquita, hermosa. Esta es la de la típica mamá de que ¿a dónde vas? Hijo de tu tal por cual. Sí, ándale, ¿a dónde vas por las tortillas? Es común, yo creo que tiene algo de mi mamá. Tiene algo de mi mamá Dice que ese tipo de madre llamada la mamá del ácido en la boca, que cuando hay reuniones familiares es la que empieza a soltar todas las cosas malas de sus hijos. Y que dice que ya la tienen como que hasta acá, que ya no quiere más. Hasta aquí llegaste, Juan Christopher, ya con las calificaciones. Christopher Fabián. Juan Christopher Fabián. Pero sin duda, este es algo característico de las mamis y que por un grito de desesperación, de auxilio, pues tienen que como que liberar toda esa tensión que los peques le están dando a la madre. Le dan a la madre. Le dan a la madre con las malas noticias. Para empezar, mira, tienen que soportar lo de la casa, que está todo tirado, todo tienen que limpiar. Los gastos. Luego que el niño ya lo reportaron porque se anduvo peleando, porque no entregó tarea, porque va mal, o sea, luego viene el esposo reclamando de que la comida no está bien. No está bien hecha, entonces como que ya tienen tanta razón presión, de explotar, ya como que sí. Están bien que sean así, tengan mucho ácido en la boca, la verdad, porque como que es una terapia para liberar todo ese estrés. Pero yo creo que todo esto de los tipos de las madres también depende, o sea, son así porque tienen un tipo de hijos, ¿no? Así como decías ahorita que estas mamás que explotan es por lo regular los niños son un desastre, ¿no? Que hacen de todo y vienen con reportes de la escuela o son traviesos, entonces pues sí tienen razón de explotar. Algo típico de las mamás y la frase que siempre dice es un día voy a desaparecer y a ver qué van a hacer cuando yo no esté. Entonces, espérate, la típica de algún día vas a ser mamá. Ándale, me vas a entender. No, pues yo le digo a mi mamá, no, pues no. No, pues yo no. No, pues yo no, mami. Pues nos vamos con la siguiente, que se llama la madre del miedo. Esta mamá es la que ahora sí que ve todo en televisión, ve todo lo que puede suceder. Y cuando tú quieres salir, te dice, yo creo que hasta la cosa que tú jamás pensaste que te pueda suceder. Es cuando dice, mamá, voy a ir al antro, mamá, voy a ir de viaje a Cancún. No, o, mamá, porque voy a ir a se puede San caer el Cristóbal. avión, se puede... Ya viste, hijito, que en el camión tal, chocó. Entonces, ¿te puede pasar eso? Puede pasar eso. Entonces, es algo de las mamás como preventivas, pero a la vez algo fastidiositas porque no te dejan hacer nada ni experimentar cosas que puedas tú hacer. Es algo, se podría decir que es una característica como de la madre sobreprotectora, ¿no? De la que hablábamos ese rato. Tiene algo que ver con eso. Sí, o sea, le está diciendo lo que puede suceder y es una manera de protegerlo, no es una manera de decirle no vayas. Sublimemente sí le está diciendo no vayas. Porque con otras palabras. Le está dando ejemplo de lo que vio, por ejemplo, suceder en las noticias, ¿no? Que están secuestrando chamaquitos. No salgas, hijita, porque te pueden secuestrar. Como que si ya lo está afirmando que si sales te va a pasar eso. Pero no deben de ser así, mami. Bebés de los cielos. Pues nos vamos con una canción y ¿ya enseguida, tan rápido? Pues sí, ya rapidito y ahorita regresamos para seguir hablando de las madres. La verdad. Vámonos. Montre-moi, montre-moi, montre-moi. Commence par lui faire
Explosión Alternativa. Ya regresamos después de esta canción. ¿Ya tan rápido? No Ya. puedo creerlo. Pues ya es el último bloque y pues vamos ya a terminar de hablar sobre el tipo de madres. ¿Qué te han parecido todas las que vamos? Todas me han parecido muy interesantes. Como que le y yo encuentras no un sabía poco. que tantos tipos de madres había. La verdad es que yo pensaba que solo había una y era la mía, mi mamá. Con ese carácter tan especial, con esa Tan chispa tan único que tiene mi madre. Para decir las cosas también. Entonces, vamos con la última, ya para despedirnos Sí, e ya vamos irnos a un viaje al espacio 94. Bueno, pues nos vamos con la siguiente que se llama la madre hipnotizada. Este tipo de madre es aquella que ve a su hijo como un ángel, lo ve hasta en el cielo, ¿no? Pero déjame decirte que su hijo no es para nada un angelito. Ay, padre. Es todo lo contrario, es todo un diablillo y Vestido de oveja. lo peor es de que la mamá lo ve como el mejor, ¿no? Pero todas las demás personas saben exactamente cómo es ese hijo. Ay, eso está feíto. Acá estoy viendo uno. Ah, no, te estás allá en cabina. Pero mira, date cuenta que sí, esto es muy cierto porque la mamá piensa que el niño es estudioso, que en la Que va a la escuela va escuela. bien, que participa, entrega la tarea. Llegando a la casa es como que mamá ya vine, le da su besito en el cachete, papá buenas tardes. se va a Dice hay su gente, muy buenas tardes, y se va a su cuarto. Pero ya entrando al cuarto, se empieza a quitar toda la ropa, empieza... Y se escapa por se la escapa ventana. por la ventana. Entonces se va a la nueva FM a trabajar y está en cabina. No. Pero si una otra manera, la mamá piensa esto y una de esas es que lo presume todavía cuando Lo peor es que te digo, todos saben cómo es. todos saben cómo es, pero es común, es algo normal que las mamás siempre quieran ver los lados buenos y positivos en nosotros, los hijos. Pero Nos vamos con la siguiente mejor. bueno, esos tipos de mamás me gustan. La verdad. Vamos con la siguiente. La siguiente se llama la Madre Teresa. Dicen que este tipo de madres todos los quisieran tener. ¿Sabes por qué? Porque es aquella que llegan por decir, tú tienes una Madre Teresa y llevas a tus amigos a tu casa y les hace de comer, les da palomitas, les pone una película, no sé. Y es tanto así que hasta los lleva a su casa. O sea, Ya. es como una madre espléndida, ¿no? La verdad, este tipo de mamás es la que todo mundo quisiera estar porque hasta creo Que que... te envidian, ¿no? Que tus amigos dicen, ay, tu mamá es una hermosura, yo Ándale, quisiera no, una mamá como la ándale. tuya. Es como que, no manches, güey, tienes una mamá súper acá aquí, que también en Es una muchas supermadre. madres es una super madre, pero en muchas ocasiones hasta van a tomar el café ya con los amigos, casi así, y el cigarrito por si por ahí fuman. Ay, ¿Te no. imaginas? Pero ahorita acabas de hablar así de que se juntan mamás con amigos, ¿no? Ujú. Y pues déjame decirte, platicarte, comentarte. Que eso está mal. No, que también hay una madre que es como otro nivel. Se llama la madre sin vida. Es aquella que, haz de cuenta, tú tienes un trabajo, o tienes una novia, o tienes una amistad bonita, y ella se entromete para que no la lleves a cabo. O sea, es capaz de hablarle a tu novia y decirle, ¿sabes qué? No quiero que estés con mi hijo, así que no te metas más. ¿Te ha ¿Qué pasado? No, pero... no me ha pasado, pero sí existe. Esto sí existe, pero mira, date cuenta que una enlaza a otra. Porque la mamá espléndida trata de llevarse y trata, porque son, las verdad, las mamás son, pero muy abusadas y muy vivas. Sí, porque saben, ahora sí, dime con quién andas. Y te diré quién eres. Y las mamás se las saben de todas a todas. Y una de esas es llevarse bien con los amigos y ver con quién está conviviendo su hijo. Y en una de esas llega a tener como que un enlace con los amigos que hasta ya prácticamente se va metiendo y diciendo, ¿sabes qué? No quiero que ¿Con te quién anda juntes". mi hijo? Ándale, ya casi se vuelven íntimos. Yo creo que sí, eso sí me es ha pasado. cierto. Yo he escuchado de amigos que me cuentan así de que no, que yo hablo con la mamá de mi novia o de mi novio, ¿no? O de mi amiga. Y pues sí, tienes razón, hay veces que le preguntan así de que ¿dónde está mi hijo? ¿Qué está haciendo? ¿Cómo se portó hoy? O dile esto. Entonces, como que ya es un La nivel esa verdad. mamá. Yo tengo ese tipo de mamá que se lleva con todos y con todos jala con todos. Pero ya
ya llega un tal grado de que a cada uno de mis amigos le está preguntando, oye, ¿has visto a Ricardo? Oye, ¿dónde está Ricardo? ¿Con quién está Ricardo? Entonces ya como que ya un poco me pone un poco de estrés porque ya no puedo estar en paz. Ya no puedo estar en paz, pero sí es bueno porque está en comunicación y qué mejor que cuando pidas permiso te diga, ¿con quién vas a salir? Con tal amigo. Ah, bueno, ok. Entonces ya como pero yo creo que tiene ya la le más dijiste confianza. alguna mentirilla y por eso anda ahí preguntando dónde anda. Ay, ya no es confía en ti. cierto. Oye, pero ¿qué le vas a regalar a tu mamá mañana? ¿O a dónde la vas a llevar? ¿Qué tienes planeado? Yo tengo planeado llevarle a las 12 de la noche no, no una serenata. No escuches, madre. No, ya le compré su regalo. Fue algo así de detalle chico, algo bonito, algo bonito y sencillo. Porque ahorita un beso envuelto en una cajita. un beso envuelto en una cajita y así con un moño grandísimo. Pero no, o sea, espero que le guste, la verdad es que ya no sé qué regalarle. Yo como hombre a veces ya no sé ni qué regalarle a mi mamá prácticamente porque perfume tiene, carro tiene, marido tiene, casa tiene. Entonces, casa tiene, entonces algo que lo ande puesto y que lo vea y que le guste o una comida. Pues yo creo que ahora sí que pues el Día de las Madres está bien que lo festejes, ¿no? Y tratarlo como una reina, pero pues no solo el Día de las Madres, ahora sí que todos los días hay que tratar de estar bien y de hacer algo lindo por ellas. La verdad. No, por favor, no le vayan a regalar una plancha, una lavadora, todo, algo que tenga que ver con el aseo doméstico, con las cosas cotidianas. No, eso no, le están dando más trabajo. Regálenle una cena, unos aretes, una ropita o llévensela a escoger cualquier cosa. Pero algo que lo disfrute, no que sea para darle más trabajo. Sí, pues eso es uno de los regalos que no se debe de dar, ¿no? Lo que acabas de decir, plancha, un refrigerador, una estufa. Bueno, el refri todavía te puede servir para guardar cosas, pero yo creo que debería ser un regalo para que ella lo utilice. Sí, yo no siento que sean regalos un refri, una licuadora, una batidora. No, esos no son regalos, esos son regalos para la casa. Pero sí, otra manera, pues sí, de regalarle algo lindo, algo detalloso, ¿no? Algo que no siempre tengan ingenio, no hace falta tener mucho presupuesto para regalar grandes cosas, sino buen ingenio para dar algo conmemorativo y detalloso y que lo recuerde. Pues sí, ¿por qué no algo hecho por ti mismo, no? Sí, tantas artesanías que hay en Chiapas y ustedes ahí buscando en dónde comprar las cosas, pero sí, pásensela bien con su mamá. No, si no tienen regalo, traten de estar con ella, no enojarla, convivir, bonito. Díganle cuánto la quieren, cuánto la aman, a pesar de las indiferencias que tengan, los pleitos, o se llevan bien o se llevan mal, dejen atrás eso. Como madre e hijo siempre va a haber como que una discusión. Una mala conexión. Una mala conexión que por ahí después se conecta, pero es normal que la mamá esté ahí atrás. Te dio la vida, ¿no? Yo creo que... Sí, la verdad, yo siento más apego a mi mamá que a mi papá. Rao. Pero... Pues un saludito a tu mamá también. Sí, es que siento bueno, yo en lo particular siento más conexión con mi mamá. Aunque con mi papá también, pero es más banda ancha con mi mamá. Es de más megas con mi mamá. Entonces, como quien dice, eres el hijito de mami. No, bebé. Sí, no confunda las cosas. Una cosa es hijo de mami y otra cosa es... Eres el consentido. Otra cosa es hijo de la mamá. Por eso te digo, eres el hijo de tu mami. No, poquito. Se nota. Pero bueno, vamos a mandar saluditos a Fabián Mendoza, a René Jiménez, a Jorge Chamé y saludos. A Manuel Garduza, que nos están escuchando el día de hoy. También un saludo a mi mamá y felicitaciones ya para mañana. Espero que se la pase muy bonito y pues vamos a hacer que su día sea muy lindo. Espléndido. A partir de las 12 de la noche, ustedes cambian esa pila y ponen la pila de Feliz Día de la Madre. Pero yo tengo también otros saluditos también para Marta, Patricia, para Belén, para Liliana Chandoquí, para Nayeli Chandoquí también, y para mi madre que nos está sintonizando en estos momentos. Mami, lo que dije es verdad. Es verdad. Bueno, pues algo más que quieras decir antes de que nos vayamos. Pues que pásensela súper, es el Día de la Madre, estamos a un día, si no tienen regalo, vayan, tienen tiempo suficiente, tienen a partir de ahorita para ver qué onda con la mami. Y recuerden que todos los días es Día de la Madre.
porque cuando Dios se las lleve, se van a acordar. Pues sí, hay que valorarla muchísimo y hacer que pues, mañana sea un día muy bonito, ¿no? Como todos los días. Así que pues... Esposos, ya no sean coquetos. También los esposos, no solo los hijos. Quieran a su mujer, porque como ella no van a haber dos. Que sea la catedral. No, pero sí. ¿Qué te parece que ya nos despedimos y estén en sintonía todavía porque nos vamos a ir al espacio? Pues sí, pero antes de despedirnos, también felicitaciones a Kenji de nuevo, que se la pase súper bien, y pues a todas las mamás que tengan un día excelente mañana. Nos vemos el próximo sábado en punto de las 2. Mi nombre es Nayeli Chirino y esto fue Explosión Alternativa. Saludos para Male, Karina. Follow the rain.